בעזר השם ירושלמי פ' דף לט, מיר שטייען דף לח עמוד ב', די לעצטע פיר פון תשובת רבי דיפא אמר, א געשמאקע לומדישע סוגיא וואס איז אנגעהאנגען אין די פריערדיגע סוגיא, וואס די גמרא דא רעדט ארום די מושג אז א מענטש כאפט עפעס פאר א צווייטן, ראובן גייט אין גאס און ער טרעפט א מציאה ער וויל עס כאפן פאר שמעון, איז ס'דא מצד אחד זכין לאדם, ס'איז א מידת זכות פאר שמעון, איז ראובן קען עס נעמען פאר יענעם, אפילו שמעון האט אים נישט ממנה געווען, ס'איז דא א פראבלעם אז ס'איז חב לאחריני, איז דא א סוגיא וועגן דעם. איז די גמרא דא וואס מיר גייען לערנען, איז אזוי ווי א שוועסטער קינד מיט יענע סוגיא, א שייכות מיט יענעם סוגיא, אבער נישט ממש יענע סוגיא, און ס'איז א ס'איז א גרויסע ידיעה וואס מיר גייען יעצט לערנען, ס'הייסט ס'איז א די סוגיא וואס מיר גייען יעצט לערנען איז א איז א משלים פאר די גרויסע סוגיות אין בבלי וואס מיר לערנען וועגן די אלע זאכן, אבער עפעס וואס שטייט נישט דארט, די סוגיא וואס מיר גייען יעצט בסייעתא דשמיא, און וואס איז דער נידון? ווען א מענטש וויל זוכה זיין פאר יענעם, ווען יענער האט אים יא געמאכט א שליח, אבער אמאל קען זיין אז דו קענסט נישט ווערן א שליח פאר אים. און דאס איז די חילוק צווישן די סוגיא מיט די סוגיות אין ש"ס פון זכין. די גאנצע נקודה וואס איז אלעמאל דא א נידון אז אפילו איך טו א גוטע זאך פאר יענעם, און ס'איז דאך דא א פרשה אין די תורה אז איך קען זוכה זיין פאר יענעם און ווערן יענעמ'ס א שליח אפילו ווען יענער איז מיר נישט ממנה, דאס איז די פרשה פון זכין. אויב ס'איז א זאך וואס איז גוט פאר אים, קען איך לויפן און עס כאפן פאר יענעם, אויב ס'איז נישט חב לאחריני, ס'איז דא אזא פרשה. מיר יעצט רעדן, לאמיר זאגן ראובן קומט צו שמעון און זאגט פאר שמעון איך בעט דיר טו עפעס פאר מיר, ער האט אים געמאכט א שליחות איז גוט. ווען מען רעדט וועגן שליחות איז דא א אנדערע זאך וואס איז קובע א גאנצע צייט צו יענער קען ווערן א שליח פאר מיר אדער נישט, דאס רופט זיך אן די סוגיא פון בתורת. אז א מענטש גייט צו צו עבד כנעני ער זאגט פאר עבד כנעני זיי א שליח פאר מיר זיי מקדש א אישה, דער עבד קען נישט זיין א שליח פאר מיר, פארוואס? ווייל דער עבד איז נישט בתורת גיטין וקידושין, ער געהערט נישט צו דעם, ער אליין קען נישט ווערן מקודש, ער קען נישט מקדש זיין, ער האט נישט קיין תפיסת קידושין. איז אויב אזוי, קומט נישט יעצט אריין די סוגיא צו אנדערע ליידן, צו אנדערע ליידן נישט פון דעם, נישט דאס די סוגיא, די סוגיא איז צו צו ער קען ווערן א שליח פאר אזא סארט זאך. זאגט די גמרא ביי אונז א מחלוקת ווי שטארק דארף מען זיין בתורת פון די פרשה כדי צו קענען ווערן א שליח. זאגט די הייליגע גמרא, רבי דיפא אמר, איתפלגון רבי יונה ורבי יוסי, חד אמר הראוי ליטול זוכה, ואחרינא אמר הראוי ליתן זוכה. די גמרא הייבט אן די סוגיא לגבי פאה, און די גמרא זאגט אזוי, איין שיטה איז אז כדי צו זוכה זיין פאר מיין חבר דארף ער זיין ראוי אז איך אליין זאל עס נעמען פאר מיר. למשל אין אונזער משנה, אז איך גיי צו און איך וויל נעמען פאה פאר יענעם, איז איך קען נעמען פאה פאר יענעם און מיין קנין וועט ארבעטן, אז איך הייב עס אויף וועט עס ארבעטן פאר יענעם, אויב איך אליין בין א עני. אויב אזוי קען איך ווערן יענעמ'ס א שליח. סיי יענער זאגט מיר איך זאל זיין א שליח, סיי יענער זאגט מיר נישט איך זאל זיין א שליח, איך קען ווערן א שליח פאר יענעם ווייל איך אליינס קען נעמען פאר זיך, קען איך נעמען פאר יענעם. אבער די אנדערע שיטה ואחרינא אמר הראוי ליתן זוכה, דאס הייסט אפילו אויב דו קענסט אליינס נישט נעמען, למשל דו ביסט א עשיר, אבער אויב דו ביסט ראוי צו גיבן פאר יענעם, למשל לאמיר זאגן אויב ס'וואלט געווען מיינע קען איך עס דאך עס געבן פאר יענעם, איז אויב אזוי קען איך זוכה זיין פאר יענעם, ווייל ווען איך נעם עס איז כאילו יעצט גיב איך עס פאר יענעם, איך האב על כל פנים אזויפיל כח אז איך קען עס גיבן פאר יענעם. איז לאמיר פארשטיין עפעס, וואס העלפט עס אז איך קען עס געבן פאר יענעם? אבער איך קען דאך עס נישט נעמען פאר זיך, איז ווי קען איך עס נעמען פאר יענעם? אין אונזער משנה וואלט עס געמיינט אז א עושר קען זוכה זיין פאר א עני, א עושר לויפט צו צו די פאה, ער נעמט עס, ער קען ווערן א שליח, אז איך ווען איך האב עס גענומען, איך האב עס גענומען פאר יענעם, אבער איך בין נישט קיין עני, איך קען עס נישט נעמען פאר זיך. די תירוץ איז אז דער שיטה האלט אז ס'איז גענוג. אויב איך בין בכח, אויב איך בין א מין מענטש וואס איך קען עס געבן פאר יענעם, איז ווען איך נעם עס, הייס איך נישט אז איך בין מופקע פון דעם, ווייל איך בין א מענטש וואס קען עס געבן פאר יענעם. מער דוגמאות וועלן מיר זען שפעטער וואס איז נוגע. יעצט, אין די משנה איז געשטאנען בפירוש, אזוי ווי מיר האבן געלערנט פריער, אז די חכמים זאגן ביי פאה, נאר א עני, אזוי האט די גמרא געזאגט גלייך אנהייב, נאר א עני קען כאפן פאר יענעם. אבער א עשיר קען זיכער נישט כאפן פאר יענעם. דא לויט די צווייטע שיטה קען א עשיר יא כאפן פאר יענעם ווייל איך בין ראוי ליתן לאחר. ווי שטימט דער שיטה מיט די משנה? זאגט די מהר"א פולדא דא אויפן פלאץ אז לויט די שיטה וועלן מיר דארפן זאגן אז ביי אונזער משנה קען א עשיר עס נישט מאכן ווייל ס'איז א גזירת הכתוב וליכא קצירך לא תלקט און נאכדעם שטייט לעני ולגר תעזב אותם, לא תלקט שטייט לעבן די ווארט עני, ס'קומט זאגן א צווייטער קען נישט כאפן פאר א עני. אבער ביי אלע אנדערע זאכן אין די תורה איז די קען א מענטש יא כאפן, אפילו איך קען עס נישט נעמען פאר זיך, קען איך עס נעמען פאר יענעם. זאגט די גמרא, מאן דאמר הראוי ליתן, דאס הייסט אנשטאט די ווארט ליטול דא, דארף מען דא זאגן די ווארט ליתן, מאן דאמר הראוי ליתן, כל שכן ליטול. אויב איך בין אויב איך בין אזא מין מענטש וואס ס'הייסט אויב מען זאגט הראוי ליתן, דאס הייסט אז איינער וואס איז ראוי ליטול קען זיכער נעמען. אויב מאן דאמר הראוי ליטול דארף מען גורס זיין הא ליתן לא. וואס מען האט יעצט געלערנט אין די גמרא איז נישט קיין הוספה, נאר ס'איז בעצם מסביר געווען וואס מיר האבן געלערנט. די שיטה וואס לערנט אז נאר איינער וואס קען נעמען קען נעמען פאר יענעם, דאס איז געווען די צווייטע, דאס איז געווען דאס איז די לעצטע שורה פון די גמרא, ער וועט האלטן אז אויב איך בין נאר א מענטש וואס קען געבן, בין איך נישט גענוג בתורה אז פון דער זאך אז איך זאל עס קענען נעמען פאר יענעם, ווייל איך קען עס נישט נעמען פאר זיך. אבער דער שיטה וואס האלט הראוי ליתן, האלט אז אפילו אויב איך קען עס נאר געבן פאר יענעם, קען איך עס שוין נעמען פאר יענעם. איז אויב אזוי זיכער אויב איך קען עס נעמען פאר זיך, אויב איך בין א עני קען איך זיכער. יא, פרעגט די גמרא. ווער איז די שיטה וואס איז מחודש? פון די צוויי שיטות וועלכע איז די שיטה וואס איז די מערסטע מקודש? וואס זאגט דא די חידוש? דאס די שיטה וואס זאגט אז אז אפילו גוט אויב דו קענסט נאר געבן פאר יענעם, אפילו דו קענסט עס נישט נעמען, איז די גמרא פרעגט א קשיא אויף די שיטה וואס האלט אז ס'איז גענוג, עס הייסט די גמרא פרעגט א קשיא אויף די אנדערע שיטה, יעצט א גאנצע צייט גייט די גמרא פרעגן קשיות אויף די שיטה וואס האלט אז מען דארף אליינס קענען נעמען. יעצט די סוגיא דף ל"ט עמוד א' איז שטימט נישט די ווערטער, אלע מפרשים מוטשען זיך געפערליך צו מסביר זיין, איז דא אפאר וואס האבן עס מסביר געווען מיט משנה זיין די גירסא, די גר"א, דא א ספר ספר הניר, און נאך אסאך וואס האבן משנה געווען די גירסא, עמיר לערנען וויאזוי די שינוי הגירסא גייט, און בעצם וואס די שינוי פון די גירסא האט געטון איז אזוי, דא ל"ט עמוד א' גייט זיין צוויי קשיות פון צוויי משניות אין גיטין, א קשיא א תירוץ א קשיא א תירוץ, וואס די שינוי גירסא האט געטון איז, אז ס'האט געמאכט אז די תירוץ פאר די ערשטע קשיא איז בעצם נישט די תירוץ פאר די ערשטע, ס'איז א תירוץ פאר די צווייטע קשיא. און די תירוץ וואס ווערט געברענגט אין די גמרא פאר דער ערשטע איז באמת, ס'הייסט ס'איז פארביטן געווארן די תירוצים מיט די קשיות, און וואס מ'טוט איז אז מ'לייגט אריין ערשט די צווייטע קשיא פון די גמרא און די ערשטע תירוץ, און נאכדעם ברענגט מען די משנה וואס איז געשטאנען פארדעם, און מ'זאגט וואס שטייט אין די גמרא אלס די צווייטע תירוץ איז א תירוץ אויף דעם. פרעגט די גמרא, מתניתין פליגי אמאן דאמר, די משנה וואס מיר גייען ברענגען איז לכאורה א קשיא אויף די שיטה וואס האט געזאגט אז מען דארף זיין דווקא איינער וואס איז ראוי ליטול זוכה. וואס איז די קשיא? דתנינא וואס מיר האבן געלערנט איז מיר קענען זען די משנה דריי שורות פון אונטן וואו ס'שטייט די משנה שטייט אזוי התקבל גט זה לאשתי או הולך גט זה לאשתי איז הלכה איז אם רצה להחזיר יחזיר אן די ווארט לא. וואס שטייט דארט אין יענע משנה? באוואוסטע מושגים פון מסכת גיטין. ס'איז דא צוויי סארטן שליחים וואס מ'קען מאכן ווען מ'גיט א גט, אדער די מאן מאכט א שליח להולכה, וואס דאס מיינט אז ווען ס'גייט אנקומען צו די ווייב זאל זי ווערן מגורשת, די שליחות איז עס אריבערצופירן. ס'דא א אנדערע סארט שליחות וואס הייסט א שליחות לקבלה, זי מאכט א שליח לקבלה אז ווען די שליח אירע וועט עס באקומען ביי אים אין האנט, איז כאילו זי האט עס שוין באקומען. צוויי סארטן שליחים וואס איז דא. יעצט וואס וועט זיין אז דער מאן האט געמאכט א שליח לקבלה? ער האט געזאגט פאר די שליח, איך וויל אז ווען דו נעמסט עס זאל עס ווערן, וועט עס נישט ארבעטן, ווייל ער קען נישט מאכן, ווייל ער האט נישט די כח הקבלה צו מאכן א שליחות אויף קבלה, ער קען זאגן פאר א מענטש דו טו וואס איך וואלט געטון, ער קען נישט זאגן פאר א מענטש דו טו וואס זי וואלט געטון, זי דארף עס זאגן אזוי, פאר דעם שטייט דא אז א מענטש וואס האט געזאגט פאר א שליח התקבל גט זה לאשתי, זיי עס מקבל און ס'זאל זיך רעכענען כאילו מיין ווייב האט עס מקבל געווען. קען ער דערוויילע חוזר זיין, פארוואס? ווייל ס'איז נישט חל יעצט די גט, ס'וועט חל זיין די גט ווען זי באקומט עס, ווייל ער קען נישט מאכן קיין שליח לקבלה. און אוודאי איז די זעלבע הלכה און נאך פשוט'ער ווען ער האט געמאכט א שליח להולכה, וועט די גט חל זיין ווען ס'קומט אן צו איר, איז אין ביידע אופנים פאר ס'קומט אן צו איר קען ער חוזר זיין. דאס איז די טייטש פון די ווערטער וואס מיר האבן יעצט געלערנט, לאמיר זען נאכאמאל אינעווייניג, דריי שורות פון אונטן, ווען א מענטש האט געזאגט התקבל גט זה לאשתי, אדער ער נוצט א לשון או הולך גט זה לאשתי, אין די ערשטע ציור האט ער האט ער געמאכט פאר די שליח א שליח לקבלה און ס'ארבעט נישט, אין די צווייטע שורה האט ער געמאכט א שליח להולכה און ס'ארבעט יא, ביי ביידע פון די אופנים, ווילאנג ס'קומט נישט אן צו איר, אם רצה להחזיר יחזיר, ער קען נאך חוזר זיין. יעצט, די המשך פון יענע משנה, וואס די גמרא ברענגט נישט דא, ס'דא גרסאות וואס ברענגען עס יא, שטייט דארטן האישה שאמרה, איך לערן יעצט די משנה אין גיטין וואס שטייט בכלל נישט ביי אונז אין גמרא, אז א אישה וואס האט געזאגט התקבל לי גיטי, איז אויב זי אויב ס'איז אנגעקומען צו די שליח, איז די הלכה איז אז זי קען נישט חוזר זיין. קיינער קען נישט חוזר זיין, ווייל דאס איז א נארמאלע געזונטע ציור וואס זי האט געמאכט א שליח לקבלה, ס'איז געקומען צו די שליח, איז פארטיג, זי איז שוין מגורשת, ס'איז שוין צו שפעט. אבער נאכדעם איז דא נאך א שטיקל משנה, און די משנה זאגט וואס גייט געשען אויב די בעל האט געזאגט פאר די שליח וואס איז שוין געווען א שליח לקבלה, די בעל זאגט פאר דער מענטש ווען דער מענטש וויל עס נעמען, אי אפשי שתקבל לה, אלא הולך ותן לה. איך וויל נישט אז ווען דו נעמסט עס זאל זי ווערן מגורשת. איך ווייס אז זי האט דיר געשיקט דו זאלסט אזוי טון, אבער איך האלט נישט ביי דערביי, און איך בין נישט מסכים, און איך וויל אז זי זאל נאר ווערן מגורשת ווען ס'קומט אן צו איר, דעמאלס ס'איז א ס'איז א זאך וואס מ'דארף א משנה אויף דעם. ער קען זאגן, וואס הייסט זי האט געמאכט א שליח, ווער ביסטו? יא, אבער די תירוץ איז ער קען אבער יא זאגן אז ער האלט נישט ביים מגרש זיין ביז די שלב וואס ס'וועט אנקומען צו איר, דאס קען ער זאגן. מצידו דארפסט האבן זיין דעת אויף די גירושין, איז טאקע דעמאלס די הלכה אז ער קען יא חוזר זיין. איז דער מענטש איז אנהויב געווען א שליח לקבלה פון איר, נאכדעם איז דער מענטש געווארן א שליח להולכה פון אים, איז ס'קומט אויס דער מענטש איז נאכדעם געווארן א שליח איבערצוגעבן, און ס'כאילו דער מאן האט עס נאכנישט געגעבן, ווייל ער איז געווארן א שליח צו עס איבערגעבן, איז דעמאלטס וועט זי טאקע נאר ווערן מגורשת ווען ס'קומט אן צו איר, און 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 ביז דעמאלטס קען ער נאך חוזר זיין. קומט אויס, און די גר"א לערנט די פשט בקצרה, זייער אינטערסאנט, טענה'ט די גמרא, מ'קען ברענגען א ראיה פון די לעצטע ציור פון יענע משנה, צו א אינטערסאנטע זאך, דו זעסט דו האסט א מענטש, דער זעלבער מענטש, ער קען זיין א שליח לקבלה פאר איר, ער קען זיין א שליח להולכה פאר אים, די זעלבע מענטש קען, ער קען ווערן איבערגעביטן אינמיטן. די גמרא פרעגט נאר פון דעם עצם מציאות אז דו האסט דא א מענטש, רוף אים אן וואס דו ווילסט, עפעס א עפעס א חפצא, א מענטש, ער קען זיין אויך א שליח להולכה אויך א שליח לקבלה, ווענדט זיך ווער ס'הייסט אים, ס'ווענדט זיך וואס מ'הייסט אים. פרעגט די גמרא, אן אן אינעווייניג אלץ בעל פה, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויב איז ער א מאן, קען ער ווערן א שליח להולכה, ווייל מענער קענען טון הולכת הגט. אויב איז דער שליח א ווייבל, זי, זי קען ווערן א שליח צו מקבל זיין, ווייל ווייבער קענען מקבל זיין גיטין. אבער ווי קען דער זעלבער מענטש זיין א שליח להולכה מיט א שליח לקבלה, ער איז נישט בתורת, אדער נישט פון דעם אדער נישט פון דעם. אלא מאי, וויל די גמרא זאגן, אז א מאן וואס קען, האט די כח צו געבן פאר א אישה א גט, ס'מאכט אים בתורת אז ער קען אויך זיין א מקבל. און ס'איז א ראיה מפורשת ווי די שיטה אז ס'איז גענוג צו קענען האבן א כח צו געבן פאה פאר א עני כדי איך זאל עס קענען כאפן פאר די עני. איך דארף נישט זיין איינער וואס קען אליין, וואס איך בין אליינס א עני, א מענטש וואס איך קען דווקא טון פונקט די פעולה פון קבלה. איך קען אויך זיין א מענטש וואס קען עס געבן, אויב אזוי קען איך ווערן א שליח צו מקבל זיין פאר יענעם. א מורא'דיגע זאך. ס'מיינט אז יעדער משפיע, ס'ליגט אין דעם, וואס טאקע פשט? ער איז דאך נישט בתורת פון מקבל זיין. ס'מיינט אז יעדער משפיע האט א שייכות מיט די, ער ווערט איינס מיט די מקבל, בין איך בתורת פון די מקבל אויך. ווען א מענטש זאל געבן א גט פאר א אישה, ער איז משפיע, ער גיבט די גט פאר די אישה. אויב ס'איז טרוקענערהייט, איך גיב עס צו איר, און ס'האט נישט קיין שייכות מיט די וואס זי האט עס גענומען, גארנישט. איז דעמאלטס מה הקשר אז איך קען עס געבן אז איך זאל ווערן א שליח אויף די סוגיא פון נעמען? נעמען קען איך נישט, איך האב נישט קיין שייכות מיט דעם. די תירוץ איז ניין. געבן און נעמען, ווען ס'טוט זיך אפ דער זאך צווישן די משפיע מיט די מקבל, צווישן די עושר מיט די עני, ווערט יעצט עפעס א זאך. ווען דו ביסט משפיע, האסט א שייכות מיט די קבלה, ווען נישט איז גארנישט. אז נישט איז דאס לבטלה השם ירחם. איז אויב אזוי, דו האסט א שייכות מיט די סוגיא. דאס איז די גמרא'ס ראיה פון דארטן. ער קען ווערן א שליח צו מקבל זיין, א מפורש'ע משנה. אבער ענטפערט די גמרא, ס'איז נישט קיין ראיה. דאס איז געווען די קשיא. זאגט די גמרא, יעצט גייען מיר צוריק, זעסטו צו די תשובה וואס שטייט ביי די דריטע שורה פון אויבן, שכן, די לעצטע ווארט, די צווייטע שורה פון אויבן, שכן ראוי לקבל גט בתו, ענטפערט די גמרא, ניין, בעצם יענע שיטה וואס האלט אז מען דארף זיין ראוי למקבל, און ס'איז נישט גענוג צו זיין ראוי לתת, וועט זאגן אז דאס אז א מאן, א גבר, א זכר, ער קען ווערן א שליח לקבלת גט אשתו, איז דא אזא מין מושג, ווייל בעצם א מענטש איז איינער וואס ער קען מקבל זיין גיטין. ווען? ווען זיין בתו איז א קטנה, איז דא א הלכה אין די תורה אז א מענטש איז מקבל גט, א שיינע תשובה. פרעגט די גמרא ווייטער, ותנינן, יעצט זאגט מען די ערשטע משנה, דאס איז די צווייטע שורה פון אויבן פאר די ווערטער שכן, תנינן תן גט זה לאשתי, יעצט פרעגט די גמרא, תן גט זה לאשתי, און די המשך פון יענע משנה איז די ווערטער אין די דריטע שורה, ושטר שחרור זה לעבדי, ס'איז גוט פארטומלט, אבער ס'איז א מפורש'ע משנה, ס'שטייט אין די משנה אין גיטין די ווערטער, ווארט פאר ווארט. תן גט זה לאשתי, ושטר שחרור זה לעבדי. שטייט אין המשך פון יענע משנה אז די מחלוקת תנאים איז אויב די אויב די עבד האט זוכה געווען די שטר שחרור ווען די שליח האט עס באקומען. ווען אויב ס'איז געווען שלא מדעת העבד, איז דא א שאלה, ס'הייסט ס'איז דא א מענטש וואס ער זאגט פאר ראובן, ראובן איז א שליח, ער זאגט פאר ראובן, תן גט זה לאשתי, די אמת איז אז נאך מער מדויק, און ס'דא וואס זענען משנה די גירסא דא, ס'מאכט אסאך געשמאקער, א מענטש האט געזאגט פאר ראובן, טו מיר א טובה, זיי זוכה, נעם די גט, און איך וויל זאלסט זוכה זיין אז ס'כאילו די עבד האט עס באקומען. דאס הייסט דער באלעבאס וויל משחרר זיין זיין עבד, און ער גיבט עס פאר ראובן, ראובן זאל עס מקבל זיין פאר די עבד. אדער די ערשטע ציור, תן גט זה לאשתי. ס'איז דא א מחלוקת אין יענע משנה, אז אויב די עבד האט נישט ממנה געווען דער מענטש, צו יענער מענטש קען עס זוכה זיין פאר יענעם, ס'זאל זיך, ס'איז דאך אוודאי אז כדי צו מקבל זיין אז ס'זאל זיך רעכענען אז די שחרור ווערט תיכף ומיד, דארף עס דער עבד ממנה זיין פאר יענעם מענטש. ווייל ס'איז א, ער דארף ווערן א שליח לקבלה, קבלה דארף דער מקבל זאגן, אבער וואס? מצד זכין קען זיין אז אפילו דער עבד האט נישט געזאגט בפירוש, הייסט דאס אז דער עבד איז ממנה יענע מענטשן, ווייל פאר א עבד איז דאס די בעסטע זאך אז ער זאל ארויסגיין אין שחרור, איז א מידה דזכות. איז דא א נידון דארטן צו אויב דער עבד האט נישט ממנה געווען דער ראובן, צו ראובן קען עס מקבל זיין און ס'זאל זיך רעכענען תיכף ומיד ביי די קבלה אז אז דער עבד האט עס מקבל געווען ער גייט ארויס לחירות. יעצט. א מענטש וואס ער איז א בן חורין, ער איז א מענטש וואס קען נישט מקבל זיין א גט שחרור. ראובן, לאמיר זאגן אז ראובן איז סתם עפעס א אינגערמאן אין כולל, איז ער איינער וואס ער איז נישט בתורה, ער איז נישט קיין מין מענטש וואס קען קיינמאל נישט מקבל זיין א גט שחרור, ווייל ס'איז נאר געמאכט פאר עבדים. איז די שאלה איז, ס'משמע אויב די שליח וואלט בפירוש ממנה געווען יענער מענטש, וואלט ער עס געקענט מקבל זיין. איי אז ער איז א בן חורין, וויל די גמרא ברענגען א ראיה, מוז זיין אז יעדער מענטש איז בתורה אז פון געבן א גט פאר א עבד איז די זעלבע סארט ראיה אז דו זעסט אז סתם עפעס א מענטש איז דא א נידון אז ער זאל קענען מקבל זיין א גט און ס'זאל זיך רעכענען אז ער איז די שליח פון דעם עבד אבער ער איז נישט קיין עבד ער קען נישט אליינס נעמען ענטפערט די גמרא איז אלא מאי יעדער מענטש איז א ראוי לשאת ענטפערט די גמרא. שכן הוא ראוי לקבל שטר שחרורו. די גמרא'ס תשובה איז אז ס'איז ווייסט ווען ס'איז דא, מען רעדט דא, די גמרא, ס'איז די צווייטע תשובה פון די גמרא איז א תשובה וואס מאכט א אוקימתא, פריער איז געווען א תשובה ווייל יעדער מענטש איז ראוי לקבל גט בתו. די תשובה פון די גמרא איז אביסל אנדערש, מען וועט מאכן א אוקימתא אז דער מענטש וואס האט עס מקבל געווען, דער ראובן, דו האסט געמיינט ער איז געווען א אינגערמאן פון כולל, ניין! דער מענטש איז געווען עפעס א אנדערע עבד כנעני. די גמרא'ס תשובה איז, ער איז א מענטש וואס איז געווען א עבד, אויב אזוי פשוט, ווייל ער איז א מענטש וואס אליינס קען מקבל זיין א גט שחרור, שכן הוא ראוי לקבל שטר שחרורו. פרעגט די גמרא, די לעצ יעצט גייט מען צו די לעצטע שורה, ווייל די אנדערע האט מען שוין געזאגט דא די לעצטע צוויי שורות פאר והעבד ראוי הוא להוליך את הגט, איז די גמרא'ס תשובה, א מינוט, אבער יענע משנה זאגט צוויי דוגמאות. איין דוגמא פון דער ראובן וויל נעמען א גט פאר עפעס א ווייב, אנדערע דוגמא אז ער וויל נעמען עפעס א שטר שחרור פאר א עבד, די לשון פון די משנה איז תן גט זה לאשתי ושטר שחרור זה לעבדי, האט די גמרא פארשטאנען ס'איז געווען די זעלבע מענטש. אנהייב האט מען געמיינט אז ראובן איז א אינגערמאן אין כולל, האט מען געפרעגט ווי קען ער מקבל זיין א גט שחרור, אלא מאי ער איז ראוי לשאת, האט ער געזאגט ניין ער איז געווען א עבד כנעני פאר דעם קען ער נעמען די גט שחרור, איז פארקערט שווער, אויב ער איז געווען א עבד כנעני איז זייער גוט פארוואס ער קען מקבל זיין די גט שחרור, אבער ווי אזוי קען ער מקבל זיין א גט פאר יענעמ'ס אישה, ער איז בכלל נישט בתורת גיטין וקידושין, ער האט נישט מיט די גאנצע סוגיא פון גיטין, ער איז אפילו נישט קיין ראוי לשאת, נישט נאר נישט קיין ראוי לקבל, לגבי די סוגיא פון גט איז ער אינגאנצן מופקר, ענטפערט די גמרא, מיר גייען אריבער ל"ט עמוד ב', פשר לה לצדדין, אז וואס איז פשר לה לצדדין? מיר דארפן זאגן אז ס'איז געווען צוויי מענטשן, צוויי ראובן'ס, איין ראובן איז געווען א אינגערמאן אין כולל, די אנדערע געווען עבד כנעני, די משנה האט נישט געמיינט צו זאגן ס'איז געווען די זעלבע מענטש, די גמרא וויל זאגן ס'איז נישט קיין קשיא אויף קיינעם, א מענטש האט געמאכט איינעם אז ער זאל ווערן א א שליח פאר די סוגיא פון גט און ער איז נישט געווען קיין עבד כנעני, אפשר נאר אפשר איז עס געווען א אישה אפילו, נע מ'דארף נישט זאגן ווייל ער איז ראוי לקבל גט בתו. איינער געווען סתם א ראובן אינגערמאן אין כולל וואס איז ראוי לקבל גט פאר יענעמ'ס אישה, אויב די אישה איז אים אויך ממנה, אדער ס'איז מידה דזכות פאר איר ווען, און ער איז פשוט'ע מענטש ווייל ער איז ראוי לקבל גט בתו, און די אנדערע איז געווען א עבד און ער קען מקבל זיין א גט שחרור. איז נישט דא קיין שום קשיא אויף די שיטה וואס האלט אז יעדער מענטש דארף זיין א ראוי לקבל, ס'איז גענוג צו זיין א ראוי לשאת. נע, בעסער געזאגט, אנטשולדיגט כ'האב נישט ריכטיג געזאגט. נישט דא קיין ראיה אז ס'איז גענוג צו זיין א ראוי לשאת, ווייל אפשר דארף מען טאקע זיין א ראוי ליטול, אבער יענע משניות רעדן זיך פון מענטשן וואס זענען געווען ראוי ליטול. זאגט די גמרא ווייטער, הא מתניתין פליגי על מאן דאמר הראוי ליטול דארף מען זוכה, די גמרא שטייט שוין דער שינוי, אז אונזער משנה איז וואס מיר גייען יעצט לערנען איז א קשיא אויף די שיטה וואס האט געהאלטן מען דארף זיין ראוי ליטול, א גאנצע צייט איז די קשיא אויף דער שיטה וואס האלט אז מוז זיין ראוי ליטול, אבער וואס איז די משנה? תנינא תמהני אין מסכת מעשר שני שטייט, רבן גמליאל איז געווען אין א שיף מיט נאך תנאים, ער האט געוואוסט אז ער האט עפעס פירות נישט געמעשר'טע, האט ער געוואלט יעצט מעשר'ן די גאנצע פון וואו ער איז געזעצן דא, האט געוואלט זאגן די די פירות אויף די לינקע זייט זאלן זיין תרומה מעשר, ער האט געוואלט אז זיין משפחה זאל קענען עסן פון דעם, איז ער געזעצן צוזאמען מיט רבי עקיבא, מיט רבי מיט רבן גמליאל איז געווען דארטן, רבי עקיבא איז געווען דארטן, מיט נאך, האט ער געזאגט עישור אחד שאני עתיד למוד, איין צענטל פון די פירות וואס איך גיי ווען איך קום אהיים וועל איך עס מאכן אויף די זייט, איך וועל עס אומד זיין, איך גיב עס נתן לעקיבא בן יוסי, איך גיב עס פאר רבי עקיבא, שיזכה בו לעניים, ומקומו מושכר לו. ווי אזוי וועט עס רבי עקיבא יעצט זוכה זיין? די פירות זענען נישט דא. איך האב די עצה. איך גיב יעצט פאר רבי עקיבא יענע פלאץ, וועט עס רבי עקיבא זוכה זיין מיט קנין חצר, און רבי עקיבא טאקע אויף דעם שיף האט געגעבן פאר רבן גמליאל א פרוטה, און מיט דעם האט ער קונה געווען יענעם פלאץ, און היות אז די פירות איז געווען דארטן, האט רבי עקיבא זוכה געווען בקנין חצר, און אזוי זענען די אלע אנדערע פירות געווארן אפגעמעשר'ט, ווייל רבי עקיבא האט שוין באקומען די מתנת עניים און רבי עקיבא וועט עס געבן פאר עניים. פרעגט די גמרא רבי עקיבא ראוי ליטול? רבי עקיבא איז געווען א גרויסע עושר, ער האט דאך געגעבן פאר זיין פאר זיין רעביצן פאר אשת רבי עקיבא א א ירושלים של זהב, איז ער דאך געווען ראוי לתת נישט ראוי ליטול, מוז זיין ס'איז גענוג ראוי לתת. ענטפערט די גמרא פשר לה עד שלא העשיר, ענטפערט די גמרא, די גמרא דערציילט דאך אז אנהייב האט רבי עקיבא גארנישט געהאט, כידוע ומפורסם פון די מעשה פון כלבא שבוע, ער האט נישט געהאט גארנישט צו עסן, זי האט נישט געהאט, ער האט נישט געהאט, אבער די גמרא דארט אין נדרים דערציילט וואס איז געווען א גאנצע מעשה אז ער איז געווארן רייך, א גאנצע מעשה מיט עפעס א גויטע, מיט א, ער איז געווארן נאכדעם רייך, איז אויב אזוי די מעשה איז ער געווען א עני, קען נעמען פאר זיך אויך נישט קיין ראיה בכלל, ואפילו תימא משהעשיר, דאס איז נאך דא נאך א אנדערע תשובה, ווייל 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 תיובתא משהיה פרנס, רבי עקיבא איז געווען די אפיציעלע גבאי צדקה, ויד הפרנס כיד העני, ס'איז נישט געבויט אויף שליחות בכלל, ס'איז שטערקער ווי שליחות, די די ס'גייט אזא סדר וואס איז געבויט אז דער האנט, איך בין זייער האנט, אויב אזוי בין איך א ראוי ליטול, איך נעם. יא, דאס איז די תשובה פון די גמרא. זאגט די גמרא, טאקע דא א ראיה צו די יסוד פון הראוי ליטול זוכה. ווייל מיט די מילתא דרבי יהושע בן לוי אמר, אונז האבן געהאט רבי יהושע בן לוי גלייך נאך די משנה, דארטן איז געשטאנען הראוי ליטול זוכה דרבי יהושע בן לוי אמר, בעל עשיר, בעל הבית עשיר מחלוקת, אבל בעל הבית עני מתוך שראוי ליטול זכה. קומט אויס אזוי, רבי יהושע בן לוי זאגט אז רבי אליעזר בן די חכמים האבן זיך געדונגען אין די משנה, א בעל הבית וואס האט גענומען פאה פאר א עני, צו דער עני איז זוכה אדער נישט, רבי יהושע בן לוי האט מסביר געווען, די גאנצע מחלוקת איז נאר אויב ער איז געווען א עשיר, אבער לאמיר זאגן דער בעל הבית איז געווען א עני, איז אלע האלטן אז אויב ער איז דאך אליינס א עני אז ער קען עס נעמען פאר זיך, קען ער זיכער נעמען פאר אנדערע, אזוי האט ער געזאגט אנהייב די גמרא, קומט אויס לויט די חכמים וואס די הלכה איז אזוי ווי זיי, איז דווקא בעל הבית עני. ס'איז געווען א מחלוקת רבי אליעזר וחכמים, וואו איז געווען די מחלוקת? ביי א עני. וואס איז געווען שיטת חכמים? אז טאקע נאר, ס'איז בעל הבית עשיר איז די מחלוקת, און מיר נעמען אן ווי די חכמים, אז וואס? אז עשיר קען נישט נעמען פאר יענעם און א עני קען יא נעמען פאר יענעם. א עשיר איז א ראוי לתת. קומט אויס אז מיר נעמען אן ווי די שיטה אז מ'דארף זיין ראוי ליטול, ראוי לתת. אנטשולדיגט, א בעל הבית איז אלעמאל ראוי ליתן, און לויט די חכמים איז ער נישט גענוג גוט, ער דארף זיין א עני, ער דארף זיין א ראוי אליינס צו נעמען, ראוי ליטול, איז טאקע א ראיה אז נאר איינער וואס איז ראוי ליטול איז זוכה, און נישט איינער וואס איז ראוי לתת. דאס איז א שיינע ראיה. און מיט דעם ענדיגט זיך די גאר געשמאקע סוגיא. איז זעט מען פון דא א ויכוח אין הלכות בתורת, אין דעם סוגיא, וואס מאכט אז א מענטש זאל זיין בתורת פון פון קענען טון, קענען ווערן א שליח. איז די די פארוואס ברענגען די אלע אחרונים די סוגיא ווען זיי לערנען, נישט אלע, די וואס האלטן ביים לערנען, די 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 פריערדיגע אחרונים, זיי האבן געקענט דעם ירושלמי גוט, און זיי האבן געזאגט איין זאך, נעם אין חשבון אז דו זעסט דא אז די יסוד פון אונזער משנה, צו איינער קען כאפן פאה פאר א צווייטע, עשיר, עני, מיגו זכה לנפשיה, ס'האט גארנישט צו טון מיט די סוגיא פון חב לאחריני. די שאלה איז צו ער קען ווערן א שליח פאר יענעם, אפילו ווען יענער וואלט אים ממנה געווען איז די גאנצע שאלה, ס'איז נישט א דין אין זכין, ווייל תופס בעל חוב מקום של חב לאחרים, איז אין בבלי איז משמע נישט אזוי. ווייל די סוגיות אין בבלי דערמאנען יא זאת אומרת אז ס'האט צו טון במקום של חב לאחרים, אבער די סוגיא פון ירושלמי וואס ברענגט די משנה, וואס אין בבא מציעא ברענגט מען אויך די משנה, אבער דער סוגיא ווערט אפגעלערנט אז די גאנצע סוגיא איז צו א מענטש קען עס טון מצד צו ער קען בכלל ווערן א שליח אפילו יענער איז מיר אפיציעל ממנה, שאלה צו איך בין גענוג בתורת פון די זאך. עד כאן.